Oke, inilah kondisi jalan Pangkalan 1H yang ke arah Villa Nusa Indah atau ke arah Bojongkulur. Sedang ada perbaikan. Yang bisa melintas hanyalah kendaraan roda 2. Namun untuk pengendara roda 2 agar cukup berhati-hati juga, karena kondisi medan yang sangat sempit sekali ya, hanya ada pembatas garis berbahaya, jadi jangan tengok ke sebelah kiri. Oke, sekali lagi bagi Anda pengguna jalan untuk melintasi dari arah Bantar Gebang menuju ke Villa Nusa Indah atau Bojongkulur, harap berhati-hati ya, karena yang bisa melintasi hanyalah kendaraan roda 2. Untuk kendaraan roda 4 tidak bisa melintasi. Nah, di sini medan yang sangat rawan sekali, bagi pengguna motor juga harap berhati-hati ya, karena tidak ada jalur pengamannya. Jadi fokus pandangan ke depan, jangan memandang ke sebelah kiri karena juram sekali.